Politiit navianartunut orniguttartui ippassaq Qasigiannguanukartinneqarput, pisorlu Qasigiannguani innuttaasunut kalerriutigineqanngimmat uparuarneqarpoq. Uagulluunniit immaqa kalerrinneqarsimasinnaagaluarpugut sulinitta nalaani imaattoqarpoq atuartuutit anisinnaveersaalaarsigit. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Dronning Ingridip napparsimmavissuani portørit akissarsiatik naammagiunnaarpaat. Taamaattumillu ullumi suliatik akunnerni sisamani unitsikkallarlugit ataatsimiipput. Portørit Dronning Ingridip napparsimmavissuani akunnerni sisamani sulinertik unitsikkallaqamikku ullumi takussaanngillat. Portørit qaammammut aningaasarsiaat akileraarusereernagit 18.000 koruunit missaanniipput. Portørit annaassiniartartut qaammammut 20.000 koruunit missaanniittut, kiisalu overportørit qaammammut 22.000 koruunit missaanni aningaasarsiaqarput. Akissarsianut isumaqatigiissut siorna marsimili atuukkunnaarpoq. Isumaqatiginninniarnerillu uninngareerlutik siorna aggustimi aallartimmata akissarsiat tiimimut 92 ørinik qaffanneqassasut Naalakkersuisut neqeroorutigaat. Neqeroorulli portørinit sullugineqarpoq. Nuummi portørit 26-upput, Nuummi illoqarfiillu allat arfinillit portørit katillugit 40-50 missaanniittut ullumi ataatsimiinnermi peqataapput. Dronning Ingridip napparsimmavissuani portørit sulinerminnik unitsitsisut Qanoruumit ullumi malinnaaffigaagut. Una iluatsippara ima allat Uummannarmiut. Ataatsimiinnissamut pissangasut maanga ataatsimiittarfimmut iserluni ingerlaannaq malugineqarsinnaavoq. Aallartilippugut ila pissangavunga, pissangasorujussuuvunga. Suut angusinnaanerlugit nalunarami. Takusinnaasatsitullu portørit oqaaseqartartuata Hansine Thorinip sineriammiit ataatsimiinnissamut peqataasussat Tassa invitereraluarpakkit. Skype-ikkut attaveqarfiginiarsarileruttorpai. Ataatsimiinnermi portørit Uummannamit, Ilulissanit, Sisimiunit, Maniitsumit, Nuummit, Narsamit kiisalu Qaqortumit Skype-ikkut peqataapput. Maangorusunneruarput, qanoq pitsaanerusumik angusaqarsinnaanerput, akissarsiat tungaatigut. Portørimmi isumaqatigiissut malillugu akissarsiassaat atuuttoq ukioq kingullerli atuukkunnaareersoq Naalakkersuisut SIK-llu suli isumaqatigiissuteqarsimannginnerat akuerisinnaajunnaaramikku ataatsimiipput. Taavalu immaqa ajunngitsorsiassat tungaatigut, taavalu immaqa peqatigiiffiliornissaq. Portørit sinerissamiittut ilanngullugu. Akunnerillu sisamat qaangiupput ataatsimiinnerlu pissarsiaqarfiusimasoq portørit oqaaseqartartuat Hansine Thorin oqarpoq. Sulinermi atugassarititaasut akissarsiallu ataatsimiissutigineqarput aningaasarsiallu tungaatigut qanoq piumasaqaateqassanersut aperigakku ima akivoq. Eqqartoraluarparput kisianni, nalugallarparput qanoq annertutigisinnaanersoq. Ataatsimeereernerisalu kingorna sulianik unitsitsigallaqqinnissatik piareersimaffigineqartoq nassuiaavoq, maannamulli qaquguussanersoq suli oqaatigisinnaanngikkallarlugu. Sulianik unitsitsigallarnissarput aamma piareersimaffigaarput. Ataatsimiinnerup nalaani portørit pingasut pinartoqartillugu sulisimasut Dronning Ingridip napparsimmavissuanit ilisimatitsissutigineqarpoq. Oqaatigineqareersutut Nuummiinnaanngitsoq illoqarfinni arfinilinni allani portørit aamma tapersersuillutik sulinerminnik unitsitsigallarput. Naammaginartumillu angusaqanngikkunik suliumajunnaarnissaminnut piareersimapput. Portørit pissarsiarineqarsinnaappat? Ataatsimiikkamik sisamat tungaanut. Maniitsoq. Maniitsumi portørit sulinerminni aamma unitsitsigallarput ataatsimiinnermilu peqataallutik. Portørit sulinerminni atugaat eqqarsaatigalugit akissarsiat akuerineqarsinnaanngitsut Maniitsumi sulinermi inuussutissarsiortut peqatigiiffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Akuerineqarsinnaanngilaq akissat tungaatigut taamatut pineqarneq. Peqqutigalugu pisiniarfinni oqutissat massakkut akitsukaapput. Ilaalu 5 kronersuarmik akitsorlutik. Taanna arlaatigut iliuuseqarfigineqartariaqaleraluarpoq. Ilulissani portørit aamma sulinertik unitsikkallarlugu ataatsimeeqataapput. Akuersinata taamanni qaffaatigineqarnerat suaallumsooriinnarmik akerliugatta aamma uagut ilutsinni. Akiligassammi akilereeraanni qaammatip sinneranut aningaasat sinneruttut amerligisassaanngillat. Hansinip eqqaanikuusaatut husleje akilerneqarpat, meeqqat akilerneqarpat, kiassarneq tamakku akilerneqarpat sinneruttut nammaqatunnartarput. Nuummi Uummannami, Ilulissani, Sisimiuni, Maniitsumi, Narsami Qaqortumilu portørit sulinerminnik unitsitsigallartut naammaginartumik angusaqartoqarnissaa neriuutigaat. Naammaginartumik angusaqartoqarnissaa neriuutiginarpoq, imannak suaallumsooq qaffaatigineqartussaq sapaatip-akunnera 36 kroner missaa akuersaarneqarsinnaanngitsutut isigigatsigu. Soorunami kissaateqarpugut naammaginartumik taasisinnaannginnami kisitsisinnik massakkut aatsaat akulerulluta pileruttoratta. Naammaginartumillu angusaqartoqanngippat suliumajunnaarnissartik piareersimaffigaat. Ippassaq siulersuisut maani naapikkatta aamma eqqartuingaatsiarsimavugut suliumajunnaariataarnissaq sillimaffigalugu. Imannak paasisariaqarpa suliumajunnaarnissamut piareersimavisi? Suu, taamaappoq. Sulisartut aamma sinnisut ataatsimiinnerminni aamma taanna eqqartorneqarpoq. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni siulersuisuunerit pingasunngorpat ataatsimiissapput. Tassanilu siulersuisuunerit suliumajunnaartoqassanersoq aalajangiiffigisinnaassagaat SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsen KNR-imut oqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tamassa. Qujan. Tassa aatsaaqqinnaaq uani ilanngutassiami takuarput portørit suliumajunnaarnissaminnut piareersimasut. Suliumajunnaartoqarnissaanik nalunaaruteqartoqassappat politikkikkut arlaatigut iliuuseqassavisi? Oqaatigiuminaappoq. Tassami uagut politikkikkut akulerunnissarput taanna massakkumut pissutissaqanngilaq. Aamma isumaqatiginninniarnerit namminersorlutik oqartussat kommunillu sinniisaat isumaqatiginninniartinneqarput. Tassanilu uagut akulerukkutta suliffeqarnikkut pissutsinut sunniiniarnertut taanna isigineqartussaammat nalilersinnaanngivippoq. Aa, tassa una suliumajunnaartoqassappat inuiaqatigiinnut tamanna aamma kingunerluuteqartussaavoq. Tamanna pissagaluarpat arlaannik iliuusissanik piareersimatitaqarpisi? Uani oqaatigereersinnaanngilakka suut sillimmataanersut, soorunami isumaqatiginninniartitsinermi sinaakkutissaqartinneqarput, aamma uani kisitsisit ulluni kingullerni saqqummiussuunneqartut uanga ilisarisinnaanngilluinnarpakka, tassami aningaasat saniatigut piffissaq suliffiusoq tapit ilaalu ilanngullugit napparsimasarnerit sulinngiffeqartarnerit ilaalu ilanngullugit isumaqatiginninniutigineqarput. Taamaattumik uani immikkuugaluttortakkaartumik oqariartuuteqartoqarnera taanna tusaatissatut tiguara aamma soorunami malinnaaffigaarput susoqartoq. Uku aningaasatigut ilisarisinnaannginnerakkatit 92 oorit pivigit? Tassa 92 oorit taakku eqqartorneqartut uanga ilisarisinnaanngilakka aamma isumaqatiginninniarnermi uani aningaasat kisimi pineqanngillat aamma sinaakkutaasut isumaqatiginninniarnerni 1,4 milliardinik aningaasanik sinaakkutissaqartinneqarput aammalu sulisut 6800 missaat pineqarlutik. Taakkunanngalu amerlanerpaartaat sulisut kommunini sulisuupput, tassa pingasut sisamaqarterutaat. Taamaasilluta uagut Naalakkersuisuni susassaqarfipput 24 procentiinnaavoq isumaqatiginninniarnerni, taamaattumik uani Naalakkersuisuni kisimi nerliutiginissaanut mianersortorujussuusariaqarpugut. Aa, Vittus Qujaukitsoq, naggataatigut una sulinermik unitsitsigallarneq ullumi pisut suliffeqarfinnut allanut siaruaatinnginnissaat anguniarlugu arlaannik iliuuseqassavisi? Oqaatigisinnaanngivippara, isumaqatiginninniarnerit oqarnittut ingerlapput aamma taakku ataqqillugit pisariaqarpugut. politikkikkut akuleruttalissagaluarutta immikkuuluttortakkaartunut iliuuseqartassagutta suliffeqarnikkut aaqqissuussineq illuatungeriit akornanni tatigeqatigiilluni aaqqissuunneqarsimasoq taanna sequmissavarput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigit. Qujan. Nunarsuarmi imminut toqussimasut amerlassusaat 1990-ip kingorna pingajoqarterummik ikilisimapput. Tuluit Nunaanni nakorsat atuagassiaani annertuumik misissuinerup tamanna takutippaa. Naalagaaffiit Peqatigiit peqqinnissakkut suleqatigiiffiata WHO-p imminut toquttoqartarnera inuiaqatigiinnut annertuumik ajornartorsiutaanerarpaa. Missingerlugulu ukiumut ikinnerpaamik inuit 800.000-it imminut toquttartut. 1990-ip kingorna imminut toqussimasut amerlassusaat 32,7 procentimik ikileriarsimapput. Tamanna ilaatigut inuit piitsut ikinnerulernerannik peqqinnissaqarfinnillu ikiorneqarnissamut periarfissaqalernermik peqquteqartoq misissuinerup takutippaa. Naligiissitaanermik siunnersuisoqatigiinni ilaasortat nutaat 2019-imiit 2022-mut atuuttussat Naalakkersuisunit toqqarneqaqqammerput. Elisa Petersen 2014-imiit 2018-ip tungaanut siulittaasuusoq taarserlugu Qillaq Knudsen siulittaasunngorpoq. Taanna Nuummi innaallagialerisutut namminersortuuvoq. Naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit katillugit arfineq-marlunnik ilaasortaqarpoq. Taakkulu nunatsinni inuiaqatigiinni arnat angutillu naligiissitaanerat siuarsarnissaa suliassaraat. Taamatullu Inatsisartut angutit arnallu naligiissitaanissaat pillugu inatsisaat malinneqarnersoq ukkatarinissaa suliassaralugu. Politiit navianartunut orniguttartui sisamanngornermi Qasigiannguanukartinneqarput. Pisorlu Qasigiannguani innuttaasunut kalerriutigineqanngimmat uparuarneqarpoq. Politiilli sulisumik sillimanissaat tigusarinnissaminnillu sulinissaat pillugu innuttaasunik kalerriisinnaasimanngilat. Sisamanngorneq nalinginnaasoq Qasigiannguani innuttaasunut ippassaq ualilluartoq pissanganartorsiorfiuleraluarpoq. Politeerpaaluimmi illoqarfiup ilaani aallaasisaartut takussaaleriataarsimapput. Taava angerlarnitsinni paasivara aallaasersortoqartoq. Tassalu uagut aneqqissinnaaginnarluta. Angut navianaatilittut nalilerneqartoq politiit navianartunut orniguttartuisa sakkutuut umiarsuaata Hvidbjørnip qulimiguuanut ilaallutik Qasigiannguanut Nuummiit tigusariartorpaat. Tigusarinnikkiartornerlu innuttaasunut kalerriutigineqanngilaq. Atuartullu pingasut paarlaannarlugit qimmit nerisitsiartortut takoreerlugit. Ernumani angisoorujorujorujussuaq tassaniippoq. Taamaalinerani Villads Villadsenip efterskoliani pingaartoq ataaseq atuartunik 62-inik nakkutilliilluni sulivoq. Taannalu Rakel Sandgrenip oqarasuaatikkut attavigaa. Biilinit majuarluta takugakkit politiit arlariit aallaaserlutik. Tassani assorujuk annilaarpunga. Uatsinnullu iseratta efterskolimi sianerpunga. Anisoqassanngilaq, naak taakku atuartut kalerreriarsigik katersuuseriaratsigit. Taamaattumik Qasigiannguani Villads Villadsenip efterskoliani pisortap politiit kalerriisimasinnaasariaqaraluartut isumaqarpoq. Uagulluunniit immaqa kalerrinneqarsimasinnaagaluarpugut sulinitta nalaani, imaattoqarpoq atuartuutissat anisinnaveersaalaarsigit. Paasivarpummi ullukkulli qanoq pisoqarsimasoq sianinngisamik. Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-imut ilisimatitsipput pisup nalaani suliaq pillugu avammut kalerriisinnaasimaнаtik. Tamatumanilu politiit tigusarinnikkiartortut sillimaniarnissaat kiisalu suliamik naammassinninnissaat peqqutaasimasoq ilisimatitsissutigineqarpoq. Tigusarinninnissarsioqqullugu avammut nalunaaruteqarnissaq piareersarneqarsimasoq taamaalilluni tigusarinnittoqarniariartoq politiit Facebookimi qupperneratigut Qasigiannguani immikkut suliaqartoqarsimanera ingerlaannartumik avammut nalunaarutigineqarsimasoq politiinit aamma erseqqissaassutigineqarpoq. Qasigiannguani efterskolimi atuartut tupassimagaluarlutik ajunngitsut efterskolimi pisortap ilanngullugu oqaluttuaraa. Politiit Qasigiannguani sisamanngornermi tigusarinninnertik suli misissuiffigigamikku oqaaseqarsinnaanngikkallarlutik ilanngullugu ilisimatitsipput. Venezuelami politikkikkut pisut najummassisimanartorsiorfiulermatali nunami pisut ilungersunarsigaluttuinnarput. Nunami præsidentiata Nicolás Madurop ikiuiartorniaraluartut nunamut iseqqunagit tiendetaxip ikaartarfia lastbiilinik containerinillu assersortippaa. Ikiuiartortoqarnissaa illuatungiliuttut siuttuata imminullu præsidentitut suaarutigisut Juan Guaidóp piumasarigaluarpaa. Nicolás Madurolli qinnuloortutut nalilerneqarumanani tamanna pisariaqarsorinngilaa. Nunami politikkikkut pisut ajalusoorfiummatali aningaasat naleerukkaluttuinnarput innuttaasorpassuillu kaallutik. Kaanneq kisimi ajornartorsiutaanngilaq napparsimasunummi katsorsaaniarnermi atortut aamma amigaatigineqarput. Luis Escobarip nulia kræfteqarpoq ikiuiartortoqarnissaalu kissaatigigaluarpaa. Nuliara toqujartortut pillugu kisianni aamma allarpassuit nuliattulli eqqugaasut pillugit maaniippunga. Maani susoqarnera nunarsuarmioqatitta paasisariaqarpaat. Venezuelamimi naalakkersuisut innuttaasut akisussaaffigisaraluatik soqutiginngilaat, toqujartortunut allaat soqutiginngilaat. Arsaattartup tusaamasap Emiliano Salap timaa nassaarineqarpoq. Inuummi timaa timmisartuaqqami Tuluit Nunaata Frankrigillu akornanni Ikerasammi nakkartumiittoq tassaavoq isikkamik arsaattartup timaa. Dorsetimi politiit tamanna uppernarsarpaat. Timmisartuaraq Emiliano Salamik timmisartortartumillu issimasulik januaarip ulluisa 21-anni periarfeerunneqarpoq. Ujaasisut sapaatip akunnerata naanerani ujaasinerminni timmisartuaraq immap naqqani 63 meteritut ititigisumi nassaaraat. Emiliano Sala Frankrigimi arsaattartoqatigiinniit Nantesimiit Walesimi Cardiffimut januaarip 19-ianni tunineqarpoq. Cardiffimilu ukiuni tulliuttuni pingasuni arsaattartussatut isumaqatigiissuteqaraluarluni. Naggasiutissatsinnut saariarta. Ukiuni 40-ni nipilersortartut Maniitsumeersut Naneruaq Katuami unnummut tusarnaartitsissapput. Qanoq piniarnerparsi? Nipilersoqatigiit Naneruaq Katuap paarlersuani unnummut tusarnaartitsinissaminnut sungiusartut ualilluinnartoq najuuppugut. Naneruaq Niels Platou aamma Ulrik Augustussenimit 1979-imi pilersinneqarpoq. Ukiulli taamannik qaangiutereersut ulloq manna tikillugu nipilersoqatigiittarput. Naneruaq aatsaat taama ikumalluartigaaq. Tassa pissutigalugu Naneruaq saqqummeqqaaramili, soorlu ullualuit matuma siorna oqaatigineqareersoq. Saqqummerfiata nalaaniipput erinnat taallallu. Politikkimut tunngasorujussuit taamani kalaallit eqeeriartuleruttornerata nalaani. Immaqa amigaatigineqarsimavoq Naneruap ilisarnaatigisai asanninnermut tunngasut, neriunnermut tunngasut, ilaqutariinnermut tunngasut, taavalu taamaaginnarlutik kisianni aamma tusaruminartut. Taamaammat Naneruaq suli uummarippoq. Immaqa eqqorsimagamiuk ilaa ulluinnarni inuit tamarmik misigisaat. Una nukappiarannguaq tusagarput Tristan Nuno Heilmann Christensen 11-inik ukioqarpoq. Naneruakkut nuannaartorisorujussuuai Katuami unnummut tusarnaartitsinermi tusarnaariarnissaminut periarfissaqanngimmat nipilersoqatigiit nipimik misileraaneranni immikkut ittumik peqataanissaanik periarfissiipput. Tristanimi qaqutigoortumik puammigut nappaateqarpoq, inuuneralu sivitsorsarlugu iisartagartorluni. Tristanip nipilersoqataanissamut periarfissinneqarnini nuannareqaa. Suna nuannariviuk? Peqataasinnaaneq. Sussavit taava, qanoq takorloorpiuk? Nipilersoqatigiit Naneruaq Katuami appisimaareerpata Paninnguaq Jensen tusarnaartitsissaaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.